أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أما بعد فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وقال كعب الأحبار أوحى الله عز وجل إلى موسى عليه السلام في بعض ما أوحي إليه يا موسى أتحب ألا ينالك من عطش يوم القيامة قال إلهي نعم قال فأكثر الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. Ka'bul Ahbar berkata, Allah Subhanahu wa taala memberikan wahyu kepada Nabi Musa alaihissalam. Dalam sebagian wahyu yang diberikan kepadanya, ujar Allah, hai Musa, ikam sukakah hari kiamat kena kada kehausan? Kiamat kena nih di padang mahsyar kada haus, hakonlah. Ujar Nabi Musa, ilahi na'am, ya Allah inggih, mau benar ya lah. Masalahnya hari kiamat itu kada ada nang berjual es napa tuh, bomba-bomba kan apa ngarannya tuh kada ada. Stong-tong kada ada berjual. Obat hausnya di padang mahsyar hari kiamat itu, ujar Allah nih menawari Nabi Musa, fa'aktsiris salata ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Obat hausnya amun hendak kada kehausan kena banyaki, ujar Allah lawan Nabi Musa nih, banyaki ikam bersolawat lawan kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyaki. Jadi bila banyak di dunia bersolawat lawan Rasulullah, di padang mahsyar kena kada kehausan. Nah di dunia ini pun dia obat haus nih, namanya puasa nih misalnya, ya Allah. Misalnya esok puasa na tarwiyah nih, esok kan puasa tarwiyah, yang mana hendak puasa, esoknya Arafah, ya Allah. Esoknya jangan puasa, hari raya kan boleh puasa. Puasa misalnya hendak kada tapi haus, nah solawat. Cuma solawatnya nang jangan pakai Allahumma. Jadi ngapa salawatnya? Salawatnya as-salatu wassalamu alaika, as-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Nah itu as-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, as-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Itu jar obat haus. Kalau di Padang bilangnya nih, mata tambas napakah habis banyak, ya Allah, supaya jangan haus, hamun hendak kada haus, baca salawat itu ya, assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, jangan wa Allahumma. Itu obat haus. Nah amunnya ini nang di hari kiamat ini bebas saja napa salawatnya, pokoknya napa nang dibanyaki
Nang mana bisa sallallahu ala sayyidina Muhammad banyak-banyak. Karena itu jadi obat haus hari kiamat. Wa dzakara Ibnul Jauzi fi salwatil ahzani. Salah tak atas nah. Wa ruwiya anna musrifan min bani Israila lamma mata ramau bihi fa wahallahu li Musa alaihi salam an ghassilhu wa salli alaihi fa inni qad ghafartu lah. Qala ya rabbi wa bima dhalik? Qala innahu fataha at-taurata yawman fawajada fiha isma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa shalla alaihi fa ghafara lahu bidzalik. Dan diriwayatkan ulang nih bahwasanya ada di tengah Bani Israel itu seorang nang musrif. Apa itu musrif? Musrif ini orang nang banget nakalnya. Sembahyang kada bisa, puasa kada bisa, mengaji kada bisa. Mau buat jagonya, mabuk paiyanya, baju dia jadi kaptennya. Ini musrif nih. Ringkasnya kada kebaikan tuh jauh benar loh ininya. Muslim tapi beriman. Dan rupanya bisa juga pada dengar nih sekali tabarung di manakah sok pada dengar ya Allah. Ada juga masuk ilmu tah walaupun sedikit, tapi gara-gara sedikit ininya selamat. Ada orang nang raja nakal nih di Bani Israel. Mati orang ini karena nakalannya tadi orang kampung di muarnya ujungnya nih jangan kita gawiakan nggak bangsawin sembahyang jangan disembayangi biar aja situ berjalan sorongan ke kuburan kemuaran orang lain ini romau bihi lamma mata romau bihi inya mati dilihatkan orang dihamputakan orang mayatnya saya situ buruk-buruk aja orang nih Allah kada diurus orang karena orang kampung nih rupanya sarik bandar nih karena menyanyarik aja di kampung kawian kada danang mau urusnya mayatnya falamma fa'auhallahu li Musa alaihi salam an ghassilhu wa salli alaihi. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala memberikan wahyu kepada Nabi Musa, hai Musa ghassilhu mandi iyakan nang nakal tadi wa salli alaihi sembahyangiakan. Nah nya nakal nih Allah urus jenazah bingung ya Nabi Musa inya kan beriman aja inya asal beriman dan rupanya amun kita nih Islam ya lah ada mati misalnya overdosis ode nih overdosis mah hantam napa kami separetos dihantamnya lawan apa bodrek dicampurnya mixagrip mati bebuihan misalnya mati mabuk separetos. Nah kayak apa tuh jar wajibkah digawi anunya mayatnya tadi selama inya kada masuk umpat misalnya ke gereja tempat ibadah umat Kristen atau selama inya kada menyembah nang selain Allah dan selama inya kada menggawi gawian syirik nang nyata-nyata kita lihat lawan mata kita maka orang itu masih statusnya muslim nang wajib digawi mayatnya tadi. Kalau ada mabuk seperetos tadi mati ya Allah lalu orang kampung apa kita gawiakan itu jadinya mati mabuk nih. Nah dalam hukum Islam tetap digawiakan itu mayatnya tadi selama ini kada kita lihat menggawi gawian nang menyebabkan murtad
Nah, wajib digawiakan. Tapi jangan baka kiawan Abah Guru Samsuri jangan dibawa biar buan kayu untung jangan kiawas. Buan kayu untungnya kan ada bang. Artinya jangan bakiawan orang alim nang anu ja. Kenapa jadi kayak itu jar? Di zaman Rasulullah SAW pernah terjadi orang mati. Ini kada nekal bang, ini matinya ujar Nabi lawan sahabat, ali sahibikum hadza dainun, ini kawan nikam nang mati ini ada bisi utang kah? Ada bisi utang kah Nabi nang mati ini? Ujar sahabat, inggih pun ada bisi utang. Ujar Nabi, bebuhan hikam jalah nyembah yang akan aku ada umpat nang mati butang deh. Kayak cile jangan mati butang-utang. Apalagi renten semalam tuh nah. Mengatakan pulang ya tak. Rasulullah kada mau menyembah yang akan. Apalagi rentennya apa utangnya berenten tadi beriba pulang. Ini sekali pulang di kampung sini supaya jangan banyak nang kasihan nih nang rumah tak jual pahumaan tak gadai selawar laki habis gara-gara berutang lawan renten tadi. Ini gara-gara anu bang, ini pada-padanya ada bisi sertifikat. Lalu ya tadi anak sekolah sertifikatnya disekolahkan ya. Jangan ini masuk ke pasar, ke rumah-rumah, ke kamar, ke HP ditawarinya. Anda perlu duit kah? Mudah tanpa agunan. Oh, ini sponsornya nih sekalinya dibungulinya juga. Habis banyak acil-acil bang, acil sasarannya. Amun mati ada utang kada danang menanggung, kasihan si mayit tadi terkatung-katung. Makanya Rasulullah kada mau menyembah yang akan. Ujar Nabi, buat nikam aja aku ada. Karena ini kada jelas nih mah terkatung-katung. Urusan inya lawan Allah itu urusan inya. Tapi urusan lawan kita sebagai sesama muslim tetap dilaksanakan. Dimandii, dikapanakan, disembahyangakan, dipatak di kuburan orang Islam. Nah, dipatak di kuburan orang Islam. Ini dikerjakan sebagaimana orang muslim juga. Cuma tadi jangan bakiawan tuan guru. Nah, ode tadi atau apa misalnya sama gawiannya nang pasik. Selama inya kada murtad, ayo gawi aja. Gawi aja. Dan selama inya kada mahalalakan nang diharamakan Allah. Misalnya meninggalkan sembahyang kan diharamakan Allah, lalu dihalalakannya. Wajah sembahyang itu aku halal. Boleh karena sembahyang tamat sudah. Aku mengaji sudah sampai ke langit. Nah, lalu tamat sembahyang ini orang ini amun kada bertaubat, kada bebulik bersyahadat 2 kalimah, maka amunnya mati kada usah dimandiakan, kada usah dikapanakan, kada usah disembahyangakan, karena itu inya murtad orang itu. Nah, kita dapat pian orang nang kayak ini bakal kajian nang apa ilmu 2 buku nih, lalu kada sembahyang, ampi sembahyangnya tamat, aku sembahyangnya aku kada wajib lagi sembahyang tuh. Nah, bila berucap kayak itu mendengar telinga kita, maka orang itu sudah keluar dari Islam. Kita kada wajib umpat penyembahyangan, kada wajib disembahyangkan.
kecualinya taubat bersyahadat pulang. Iya juga tuh bila berucap gitu. Tapi bila meninggalkan sembahyang aja kada sin sembahyangan kayak ini nah, cuma inya kada tetap mengakui sembahyang itu wajib, tetap mengakui puasa itu wajib, cuma nakal aja tadi sembahyang kada mau, tahu aja wajib cuma kada mau, takutnya nyolah bakal sembahyang. Untuk rasa koler benar lagi nah jar. Nah ini karena koler, jadi kada apa-apa. Artinya kada sampai murtad, tapi tadi fasik orangnya. Bila fasik ada aja harapan asal beriman. Ini orang nakal sama sekali, pokoknya dalam hidupnya kada pernah menggawi kebaikan, makanya musrif sambatannya musrif. Luar biasa nakalnya. Jadi ujar Allah lawan Nabi Musa alaihissalam, hai Musa ghassilhu wa salli alaihi, hai Musa mandiakan, mandiiakan, sembahyangakan orang ini. Jangan diliatakan, ini itu dihamputakan babuan Bani Israel. Inya jenis nakalnya apa? Timbainya ke padang sabat itu, dimakan ulatnya, dilihatakannya. Allah Ta'ala maras, ujar Allah, Musa tuh urus. Takajut Nabi Musa, jaka dia mati nih, jaka orang ini nakal, kenapa jadi disuruh aku mengurus? Nabi Musa bertakon, ya Rabbi wa bima dzalik, wahai Allah, kenapa jadi ulun pian suruh mau urus jenazah orang nakal ini? Padahalnya nakal benar, sembahyang kada bisa, puasa kada bisa, ke majelis kada bisa. Haur gawian mahantu aja gawiannya, gimana hantu? Qala ujar Allah, innahu fatahat Taurata yauman, sesungguhnya inya suatu hari pernah membuka kitab Taurat. Rupanya ada juga nih. Ini kadang-kadang kan orang nang gawian-gawian ada aja sebenarnya hati kecilnya itu hendak bertaubat, hendak berbagus, hendak berbaik. Nah, inya ini suatu hari membuka Taurat. Saat membuka Taurat itu, fawajada fiha isma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inya tak dapat di Taurat itu ngaran Nabi Muhammad SAW. Ada terbaca ngaran Rasulullah Muhammad. Dan rupanya pernah mendengar, soko untung pernah mendengar nih. Bila tak dapat ngaran Muhammad bersolawat, lalu inya fasalla alaihi bersolawat karena pernah rupanya tabarung juga soko. Tabarung hendak mengocek rumah orang kah? Mendengar bila tak dapat ngaran Muhammad bersolawat, tak dapat dipakainya fasalla alaihi. Artinya apa yuk? Ada juga amal nih, beramal juga nih, walaupun seujung jarum ya amalnya, tapi sampat beramal bersolawat. Namanya kata kau dipisah amanu wa amilu, kata kawa nang amanu aja, artinya mengaji ilmu kebatinan lalu kata beramal lagi pada sembahyang kada, bersolawat kada, bacari kada, puasa kada. Aku ya sudah sampai, aku yakin sudah. Nah, amilunya kata digawinya kada harapan jauh lawan surga. Jadi ada amanu, ada amilunya. Ini untung sempat amilu nih beramal, walaupun sekibit aja amalnya sedikit, sampatnya. Jadi amal tuh kata kawan dibuang-buang. Ya karena ada kajian bapak aja beramal, kita sampai sudah ada beramal-amal lagi. Sudah jadi Tuhan, jadi Tuhan, mengaji kebatinan, harus jadi Tuhan. Ada orang mengaji kebatinan supaya bujur-bujur jadi hamba. Ada ini jadi Tuhan. Sembahyang kata mau lagi,
Siapa nang disambah, siapa nang menyambah jan. Harut bener bandernya sembayang pere. Kada mau beramal. Nah inya ini sampat beramal baca salawat nih sekaliannya juga bilang. Sallallahu alaihi membaca tabuka Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad jadinya. Faghfira lahu bidzalik, gara-gara inya sampat beramal itu membaca salawat nang sekali tadi diampuni dosanya nang sin banyakan tadi diampuni Allah taala. Mudah Allah taala mampuni. Inya kan asal beriman aja. Yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Allah taala mengampuni siapa nang sedin hendak kata begitu. Siapa nang sedin hendak. Jadi kita kata kau aja memponis orang bila nakal ini nyatanya masuk neraka ini jangan juga. Selamanya masih beriman kita kata kau memponis dirinya di ahli neraka. Allah hendak ampuni diampuninya. Kita nang kayak ini nah kada tentu juga lagi. Lu nang kelalo ini kada tentu juga lagi. Allah ampun urusan. Jadi kita jangan memponis ada orang nakal misalnya. Neraka ini sudah nih. Atau kita pindah bagus beribadah aja sepanjang umur lalu bangga dalam hati, oh aku ini surga nyata aja. Ya Allah, kadang-kadang kan kayak itu ya Allah ada hantu nih masuk ke dalam hati, wah aku ini surga sudah nyata aja. Wah belum lagi belum finalnya belum hanya penyisihan belum finalnya lagi. Jangan tetaplah berpegang lawan Allah Subhanahu wa taala. Jangan berpegang lawan amal. Kita beramal ini Allah menyuruh gawi, jangan dibanggakan. Itu artinya jangan dibanggakan. Jangan dibanggakan. Tapi wajib beramal, cuma jangan dibanggakan dan jangan meremehkan lawan orang. Bagi memponis-ponis orang ini neraka ini jangan. Belum tentu. Orang kafir sendiri belum tentu neraka lagi. Ininya kafir nah. Belum tentu neraka amunnya kada mati. Bisa jadi esoknya masuk Islam beriman. Bahwa masuk Islam matinya surga langsung. Oleh karena itu lawan orang kita wajib sangka baik. Husnudzon dan orang. Lawan nang berdosa buahnya tuh aja pengedar itu masuk neraka kena jangan. Siapa tahunya taubat. Nah doakannya mudahannya taubat. Nah ya lo mudahannya taubat dan ya ampe. Orang kafir belum tentu juga. Siapa tahunya beriman. Nah kada tentu itu buah ma'rifat. Hati itu tadi. Karena semua Allah yang menentukan. Selama masih belum habis umur, apa aja bisa terjadi. Makanya kita jangan bosan-bosan, jangan dulak meminta lawan Allah supaya mati husnul khatimah. Itu yang penting husnul khatimah. Nah diampuni Allah ya. Padahal nekal mana. Cuma karena memang tulisannya itu gaya itu ya Allah. Tulisannya nih nang kata tahu kita tulisannya. Cuma nang merubah tulisan itu napa la yaruddul qada'a illa du'a. Kadada nang kawa merubah tulisan Allah Ta'ala kecuali doa. Jadi berdoa aja kita. Gawian hamba ini meminta aja. Ciri hamba ini banyaknya meminta lawan Allah. Itu menampakkan kita kehambaan kita. Jangan malas meminta.
esok kamarian tengah malam na minta lawan Allah, ya Allah panjang banyak pokoknya meminta lawan Allah terutama husnul khatimah tadi. Kita nggak tahu. Zaman dahulu itu diceritakan ada orang guru alim, banyak muridnya. Di antara muridnya tadi ada nang diberi Allah Ta'ala kasyaf, sehingga inya melihat nang orang kada lihat. Nang dilihatnya di antaranya di dahi gurunya bertulis syaqiyun. Apa artinya syaqiyun? Orang nang celaka, neraka artinya nih. Tuan gurunya bertulisan di dahi syaqiyun, artinya bertulisan nih. Ketentuan orang sudah celaka. Jadi bingung nang murid tadi nak menyampaikan lawan guru kayak apa nih perguruan sorong nih. Tulisannya celaka, mandam. Jadi nang lain bulikannya mandam soronganan, singgarakan. Jadi dia gurunya toh. Napa nyok ada bulik-bulik? Diam aja. Toh, napa berdiam? Anu guru ada anak ulun pandil lawan pian. Napa tadi? Cuma ulun usah ngalih nah mandil. Aja gurunya sampaikan apa? Ujarnya. Maaf mana guru nah ulun menyampaikan ini nah. Hendak kada disampaikan tia rasa mengganggu benar lawan hati ulun. Cuma ulun mohon maaf dulu lawan pian. Ampun maaf benar. Aja gurunya kata Bapak. Entar itu aja apa aja sampai. Ulun guru yang dibukakan Allah Subhanahu wa taala melihat di dahi pian itu bertulisan syaqiyun. Celaka. Auzubillahi min dzalik. Tertawa gurunya mesam. Kada sedih kada nang gurunya ini tertawa. Itu wah. Onda nang ayatnya 40 tahun sudah tahu tulisan di dahinda nih. Artinya gurunya kasap juga sekalinya. Onda 40 tahun sudah tahu ini. Cuma ini ngaran tulisan orang biar orang juga nang menulis. Onda ini napa ada hamba aja sini. Hamba. Ini menjalani aja. Ini ibadat kadampe, ibadat terus saja. Ini ibadat urusan orang nang tukang tulis. Menangis nang udah tadi. Sudah kan buliknya. Esok majelis kan ulang. Dilihati oleh nang murid kasap tadi, hilang tulisan tadi hilang, nang syaqiyun tadi hilang. Langsung hilang. Sudah tahu orang bulikan berdua nih bilang guru aja. Hilang guru tulisannya aja nang syaqiyun tuh hilang. Alhamdulillah. Alhamdulillah dihapus. Artinya karena inya tadi redha lawan qada Allah Ta'ala itu, Allah Ta'ala maras lawan si guru tadi dihapus Allah Ta'ala ketentuan syaqiyun tadi. Karena inya mujur-mujurnya redha janya sudah terserah Allah Ta'ala nya, aku ini hamba. Nah memandang itu Allah Ta'ala. Dihapus ini. Nah jadi kata tentu ya Allah. Jadi kita jangan memvonis orang. Tata. Wa fi syarafil Mustafa li Abi Sa'id anna Aisyah radhiyallahu anha kanat tukhayyitu syai'an fi waqti as-sahri فضلت الإبرة وطفئ السراج فدخل عليها النبي صلى الله عليه وآله وسلم فضاء البيت بضائه صلى الله عليه وسلم ووجدت الإبرة فقالت ما أضوأ وجهك يا رسول الله قال ويل لمن لا يراني قالت ومن لا يراك قال البخيل قالت ومن البخيل قال الذي لا يصلي علي إذا سمع باسمي.
Di dalam kitab Syarafil Mustafa disebutkan, Syarafil Mustafa karangan Abi Sa'id, bahwasanya Siti Aisyah radhiyallahu anha pernah menjahit pakaiannya di waktu sahur. Di waktu sahur itu jam 2 ke atas sampai tengah malam nih. Banyak mbah bangun malam itu menjahitnya. Lawan pelitaan sebuting fadallatil ibratu wa tabias, sekalinya tagugur jarum nang halus nih hilang lampu aja kayak mencari jarum nang halus tuh lampunya aja begagap tengah malam itu masuk Rasulullah datang di luar rumah tengah malam tuh masuk waktu jam 2-an itu ke rumah. Imbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk fa'adha al-baita bi dhawi sallallahu alaihi wasallam, langsung wajah Rasulullah menerangi serumahan Siti Aisyah itu. Nang kuburan Nabi ini tah di masjid itu di Raudhah, itulah rumah Siti Aisyah. Ada bang 3x3 meternya sama. Nah disitulah rumah Siti Aisyah. Masuk ke rumah Siti Aisyah itu langsung tarang benderang Allah merkuri, ya Allah tarangnya. Wa wajadatil ibrah, lalu Siti Aisyah melihat lawan jarum, tarang si tarangan, ambil jarumnya. Ujar Siti Aisyah, ma adwa wajhak ya Rasulullah, alangkah tarangnya wajah sembian, alangkah tarangnya wajah pian ya Rasulullah. Rasulullah ada di dalam rumah, kada beneonan lagi lah dengan nur wajah sidin. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan laisa muhtajan ila suruji. Setiap rumah nang pian Rasul ada di dalamnya, kada perlu melestarikan lagi tarang. Kayak apa orang nang parak lawan Nabi yuk tarang. Kayak apa parak lawan Nabi? Banyak ya salawat. Tarang tuh hati tarang. Amun hati tarang, nah nyaman. Nyaman ya hati tarang. Behinak nyaman, muntarang, berjalan nyaman, baca jari nyaman, janganlah. Lalu alangkah tarangnya muhafian ya Rasulullah. Qala ujar Siti Aisyah, ujar Nabi, wailun liman la yarani. Celaka Siti Aisyah orang nang kada melihat aku. Sintarangan sinyarakan sudah ada jangan kada melihat lawan Nabi. Dasar celaka, artinya orang nang Nabi dasar celaka, orang nang kada melihat aku. Ini apa kayaknya? Kita itu di dalam kubur aja sudah ditakuni orang, amun kada melihat lawan Nabi, ini apa menjawabnya? Ujar munkar nakir ya Allah. Man hadzal rajulil ladzi bu'itsa fikum bil khalqi ajma'in. Hei nang mati, siapa nih? Laki-laki ini siapa? Orang nang diutus gasan ikam dan dasan sono alam semesta. Amun kada pinando, kada melihat, di apa menyaute? Baksa cong. Man hadzal rajulil ladzi bu'itsa fikum bil khalqi ajma'in. Ujar panalakinan, qul huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ja'ana
bil bayyinati mir rabbih. Katakanlah inilah ini ya nang rajin kita sambat-sambat ngarannya, nang rajin kita puji-puji namanya, nang kita rindukan kehadirannya, ya ini orangnya. Tapi amun kada melihat ni Bapak, di akhirat pulang Nabi na mau ngawe umatku umati Nabi kana berdiri di higi haud telaga, umatku kemari kada melihat lawat nang mengawe ni Bapak. Iya nang betarus saja ya Allah. Orang rame bana minuman Rasulullah menyurungi nalon tangan sidin langsung ini sebenarnya. Ini orang kada melihat kejadian waktu di dunia kada tapi meminanduilan Rasulullah. Lalu kada pinandu sampai ke akhirat. Kada pinandu sampai ke akhirat ni rugi lah. Ada orang yang kata melihatnya Nabi lawan aku ujar Siti Aisyah wa man la yarak. Siapa Rasulullah orangnya yang kata melihat lawan pian? Qala ujar Nabi al-bakhil, orang nang bakhil nang apik. Oh. Enggak. Qalat wa manil bakhil. Ujar Siti Aisyah bilang siapa nang bakhil ni, orang bakhil kayak apa? Qala ujar Nabi orang bakhil alladzi la yusalli alayya idza sami'a bismi. Orang nang kada mau bersolawat lawan aku apabila mendengar ngaranku disambat orang. Ini orang ada menyambat ngaran Rasulullah, diam aja kada mau bakarimut semalam untung sallallahu alaihi kada mau Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kada mau nya. Ini je Nabi orang nang bakhil. Nah, jadi amun kita mendengar ngaran Nabi bersolawatlah supaya jangan masuk dalam ancaman Nabi ini yang bakhil tadi, nang kada bakalan melihat lawan Nabi. Nggak kada melihat celakanya. Nah, sebagai penutup pengajian malam ini, isuk nih tarwiyah nih. Malam ini tarwiyah nih, malam isuk malam Arafah. Ya Allah, malam isuknya Idul Adha. Ujar Nabi, ujar dalam riwayat, man ahyal layaliyal khamsa lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub. Siapa nang mahidupakan malam nang 5 ini, maka inya hatinya kada mati pada waktu orang mati hati. Ujar ulama menafsirkan itu yaitu orang itu bakalan mati beriman, husnul khatimah. Siapa nang menghidupakan malam ini nang 5 ini, malam napa Lailatul Tarwiyah, malam tarwiyah malam ini nih. Nah, menghidupkannya kayak apa menghidupkannya? Sakurang-kurangnya ujar ulama menghidupkannya ini sakurang-kurangnya mun kau lebih bang lah. Kita urusan akhirat jangan ketujuh ambil nang kurang. Umpah sudah duit anak banyak, umpah sudah urusan akhirat sorong nang sedikit aja ginjar. Nah, rugi kan. Menghidupakannya dengan sembahyang maghrib berjamaah sudah tadi Pak. Minimalnya nih sembahyang isya berjamaah kena nih pulang. Siapa lagi nih? Dan sembahyang subuh berjamaah. Baik di masjid, di langgar, di rumah berjamaahnya sama dapat ini semua. Itu sakurang-kurangnya. Amun kawata labihi artinya sebagian besar malam. Ini kita termasuk menghidupakan majelis malam ini Imam Maghrib ini sudah beranak sejam nih tuh. Nah, sebagian besar malam ini digunakan untuk ibadah. Sakurang-kurang menghidupakan maghrib berjamaah, isya berjamaah, subuh berjamaah. Malam esok ia pulang mana? 1 Lailatul Tarwiyah. 2 Lailatul Arafah, malam Arafah malam esok nih. 3 Lailatul Adha, malam Idul Adha. 4 Lailatul Fitri. 5 Lailatul Nisfi min Sya'ban. Nah, bila menghidupkan 5 malam itu, ujar dalam riwayat tadi, mati beriman. Nah, mudah-mudahan kita termasuk malam ini menghidupkan malam ini malam tarwiyah. Esok sunat puasa. Nang mana kawa puasa dianjurkan puasa tarwiyah nih. Sajaku puasa esok hari nunaikan puasa tarwiyah karena Allah Ta'ala.
Isuknya Arafah sunat juga puasa. Malam isuk niatnya saja ku puasa hari Arafah sunat karena Allah Ta'ala. Saumu yaumi Arafata yukaffiru sanatan madiyah wa sanatan mustaqbilah. Puasa hari Arafah itu menghapus dosa tahun semalam dan dosa tahun akan datang. Hebatnya lah. Puasa tanggal 9 Dzulhijjah hari Kamis nih, menghapus dosa tahun tadi dan menghapus dosa tahun kena. Wah, ya untungnya biar jadi orang Islam. Tapi nang puasa, nang kata puasa kada ya. Mudahan dimudahkan kawa puasa, kawa menunaikan puasa. Sorong tahun dudi jaginjar. Namun lagi hidup ya. Belum tentu hidup sama tahun dudi. Ya baik nang nyata di hadapan mata, gawi puasa. Niat puasa. Ang kada sakata-katanya mukada isok kata puasa tarwiyah kena hari Kamis puasa. Nah, puasa. Dan karena di hari Arafah itu ulama menyuruh sunat kita. Ini orang bahagian, maka ada banyak nang bahagian ya Allah. Disunatakan kita menyerupai gawian orang nang di hari 9 yaitu wukuf di padang Arafah. Kayak apa wukufnya kita? Beribadah imbas sembahyang zuhur sampai asar amun kawa. Sakada-kalinya satu umat lah. Karena orang wukuf itu kada lawasnya wukuf itu satu umat. Nah, beribadah. Nang bagus di hari Arafah itu disuruh membaca Qul huwallah al-Ikhlas nih. Berapa kali gurunya? Kata banyak 1000 kali aja. Umbah tangan 1000 kali lalu ya anu sudah. 1000 kali. Bila Bapak tanya, bila membaca Al-Ikhlas itu 1000 kali di hari Arafah, maka apa aja yang dipintanya, asal bagus saja yang dipintanya dikabulkan Allah. 1000 kali. Cuma jangan labeh, jangan kurang 1000. Dan semalam di dalam kitab sini sudah kita baca, bilanya habis asar membaca, nah baca dibaca habis asar itu la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yuhyi wa yumitnya tinggal la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 100. Ini bahasa nih. Apalagi qul huwallah tadi 100. Nang 1000 bang jar. Ya diatur ya bisa 100-nya gawe bahasa. Kemudian salawat Ibrahimiyah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wa bariknya kada usah. Nang pian baca di tahiyat tarajan. Nang wa bariknya kada usah. Innaka Hamidum Majid. Nah, ulang nah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid wa alaina ma'hum. Tambahi ujungnya wa alaina ma'ahum 100 kali, maka dosanya diampuni dan inya kena diberi Allah Subhanahu wa taala izin untuk memberi syafaat lawan orang lain nang mengamalkan itu imbah asar. Itu imbah asar lah. Kalau nang hendak beramalan ya kan apa kudunya amalan hari Arafah itu bang tadi qul huwallahu 1000 kali nang hendak khusus imbah asar itu tadi la ilaha illallah syarikalah hafalnya pian tuh imbah wirid subuh tuh rajin lawan maghrib. Cuma yuhyi wa yumitnya tinggal 100. Nah tadi lagi qul huwallah 100. Ibrahimiyah tadi 100. Wa bariknya tinggal tambahi ujungnya wa alaina ma'ahum. Dan kita doakan mudah-mudahan dalam kesempatan ini mudah-mudahan Bapak Wali Kota kita nih kan semua ada kabarnya ya kalau ini ya positif karena Covid, kita doakan mudah-mudahan Sidin lawan bini Sidin dan nang lawan nang lain-lainnya
disehatkan Allah Subhanahu wa taala, disembuhkan dan disehatkan, dan mudah-mudahan kita juga disehatkan Allah barataan kita, keluarga kita, semuaan kerabat-kerabat kita terus diberi Allah Ta'ala kesehatan, diampuni dosa-dosa dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati biman sempurna, selamat dunia akhirat dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hisab. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammadin nabiyil ummi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك صحة في تقوى وطول أعمال بحسن أعمال، أرزاقا واسعة بلا حساب ولا تعب ولا عذاب ولا تبعة ولا عتاب ولا تعرض ولا سؤال، مصروفة بأكمل الطاعات وأفضل القربات كما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. امتنعنا بقدرة الله واحتجبنا بعزة الله واعتصمنا بجبروت الله، ودفعنا كل سوء وعن أولادنا وأهلينا وأحبابنا أبدا وأموالنا بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الموجود في كل زمان، في كل زمان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، المعبود في كل مكان، المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، المذكور بكل لسان، المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، المعروف بالإحسان، المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، كل يوم هو في شان، كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الأمان الأمان، الأمان الأمان، من زوال الإيمان، من زوال الإيمان، ومن فتنة الشيطان، ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان، يا قديم الإحسان، كم لك علينا من إحسان، كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم، إحسانك القديم. يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا رحيم يا رحمن، يا رحيم يا رحمن، يا غفور يا غفار، يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا، اغفر لنا وارحمنا، وأنت خير الراحمين، وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.